Kami nomor dongat tubuh do dongat tunan hidur boru bere bebere alani amang namalo nami ador supaya do kami do bere kodang kami jumulu majo alu damang majo turaja nalia nalulu. Nung dia dulu ko amang turaja nalia nalulu alani mangira mahame to taribata asal tangan marsobah kami hasuhudon dumubi tamat taribata las bamari kami godang mula-mula las padu matu godang soba. Mula dia mamang itu kodang supay alayat dorso fuduti kami kang boruda anno pasaton namer do mate patikyat dang boruda badda meng mamang di kami godang liat asang giat tung liat panggabiat perhorasat di kami saluna badamang mangaliat kita mangaliat.
Alisong ni madihamu na pengantin na dua. Bau dah. Baca kerum nak tunggu apa? Amulatin na dihamu hululan nami. Mula tu kurang tong di tuhat tempat dengan bahasa. Nama lain hai paso di salut na sahat dutekyon. Mula tungpe anon. Mula hula tu pengantin hula kami songon soban ni nami lasmaro hamuna raja nami song nama tua do dan sudah na sakop pudung nang pasujadi palia dan sudah na mardalan ala ni sibenok pena susadia ala ni peraja nami molotung pe songoni haroro nami lasmaro hamuna par musik nami asal jo hami mana penempah hula-hula nami bayan ma musik nah partusi Siliman iya sekalian sekalian
Ngadu suruhan nami amang sipulan nami maulaw non. Kami namar hula-hula marboru. Asatina humen natong meldio binatut anuhatan. Bahan mari kami si Dios baru maglasahatan. Dari rasumni matatang dihamu na boro nami. Rak mahita dison, manamu-namu ulah-ulat tak, lumawi baru nami. Temu-temu hamu mah ulah-ulat tak selalu nasa hugora kami.